di Pulau Kemaro. Galak. Nah, jadi ya. Iyalah, jadi lah itu. Ini apa? Biasa aku masak di kalau nak kecil ni es, nak bagi tu.